Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Очамчыра ақалақь ихыркәшахеит акаратэ киокусинкаи азы Аԥсны ачемпионат. Аиндаҭлара Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала имҩаԥган, еиҭеиҳәоит Алиас Корсаиа. Ас еиԥш аицлабрақәа сынтәа ҩынтәуп Очамчыра имҩаԥыргоижьҭеи. Иазгәаҭатәуп атурнир амҽхак есышықәса аҽшарҭбаауа. Уажәтәи аиндаҭларақәа ирылахәыз аспортсменцәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳан. Ааԥхьара рыман ақалақьқәа Шәача, Ростов-на-Дону, Ареспублика Ҟрым рҟынтә акаратистцәа. Аспортсменцәа аҿарацәа еицлабуан 33 акапантә категориақәа рҟны. Аицлабрақәа ирылагаанӡа араион акультура ҟәшаҿы еиҿкаау ахаԥшьгаратә коллективқәа рҟазара ддырбеит. Агимн арҳәаны ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аспорт азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы аспортсменцәа ақәҿиарақәеи аманшәалареи рзеиӷьеишьеит. Сегодня, как вы видите, количество детей, занимающихся единоборством, увеличивается. Связано это со многими причинами. Первая причина, как вы знаете, в 2015 году Федерация Киокусинкай Абхазии официально приняла участие на чемпионате мира под абхазским флагом. Я хочу в этой работе поблагодарить Виталия Ивановича Читанава. Но это ещё не всё. Федерация Киокусинкай Абхазии вошла во Всемирную федерацию. Федерация Киокусинкай международная, мировая, подала заявку о включении в олимпийский цикл в 2020 году на Олимпийские игры. Наша цель туда. Япония. Акаратэ киокусинкаи азы афедерациа ахада Витали Читанаиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аицлабрақәа аҵак ду шрымоу изызҳауа аҿарацәа ари аспорт хкы радыԥхьаларазы. Мы проводим по киокушинкай правилам, но у нас сегодня представители стиля фудокан, город Сухум, косики каратэ, город Сухум, представители у нас выступают, село Кутол, шотокан. И далее отделение Федерации киокусинкай Абхазии, это, значит, город Сухум, город Очамчира, посёлок Агудзера. И впервые у нас наше отделение в Гудаутах открылось. Сегодня у нас гудаутские бойцы. Один вышел в финал, мы рады этому. Аицлабрақәа амҩаԥысуан акыр аинтерес рыҵаны. Атурнир иалахәыз 11 команда рахьынтә актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи аспортсменцәа, аҩбатәи Очамчыраа, ахԥатәи Агәыӡера аҳабла ахаҭарнакцәа. Атаеквондо азы Аԥсны Афедерациа иаанарԥшуа аихьӡарақәа ирыбзоураны, ари аспорт хкы адунеизегьтәи аилазаара иалалар алшоит ҳтәыла Афедерациа. Оҭар Гәагәуа анапхгара зиҭо Афедерациа аусушьа бзиоуп. Ҳазҭоу ашықәс маи мзазы адунеизегьтәи тхаеквондо ИТФ афедерациа иалалоит Аԥснытәи еизгоу акоманда. Уи атәы ааицҳауеит Аԥсны тхаеквондо ИТФ афедерациа ахада Оҭар Гәыгәуа. Акыр шықәса иазыԥшын ари афедерациа алалара, сынтәа рыгәҭакы нагӡахоит. Ҳтәылаҟны ари аспорт хкы официал аҿиара ианалагазгьы 2000 шықәса рзоуп. Февраль 22 инаркны 27-нӡа Тамбов имҩаԥысит тхаеквондо ИТФ ахкы азы Урыстәыла аԥхьахәагаразы ачемпионат. Аиндаҭлара рҽаладырхәит 1500-ҩык Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә ақәԥаҩцәа. Аԥснытәи акоманда аадырԥшуан хҩык уи ахаҭарнакцәа. Ачемпионат алҵшәақәа рыла ахәыҷқәа рыбжьара 68 кьыла зкапануаз актәи аҭыԥ ааникылоит Алиас Агрба. Ақәыԥшцәа 28 кьыла зкапануаз рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәуеит Ажьиба Алиас. Ахатә категориақәа рыбжьара 36 кьыла иҟаз Ажьиба Алмас ахԥатәи аҭыԥ ааникылоит. Март мзазы Санкт-Петербург имҩаԥысраны иҟоу «Пальмира Храҿа» захьӡу жәларбжьаратәи атурнир ахь ҳаспортсменцәа инеиԥынкылан аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Тхаеквондо ИТФ азы азыҟаҵаҩ хада Оҭар Гәыгәуа. Асида Саӷариа, «Аспорт адунеи». Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат иалагоит март 20 рзы. Уаанӡа ашьапылампыласыҩцәа аӡәырҩы клубк аҟынтәи даҽа клубк ахь ииасуеит. Ус аиҭакрақәа маҷым. Иарбанқәоу еилылкаауан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Инаҵшьны ахьчаҩ Бжаника Чхапелиа асезон анҵәамҭанӡа Спартак Нальчик аҟны дыхәмарлоит, еиқәшаҳаҭрала. 2016-17 шықәсқәа рзы ахьчаҩ Бжатосну азы дыхәмаруан. Урыстәыла аԥхьахә агараҟны, иара убас Урыстәыла ахраҿ агаразы ҩ-матчк. Урал акоманда Спартак Нальчик аҟны иаҵахеит ФНЛ ахраҿ агәыԥтәи етап ахԥатәи атур аҿы. Аиԥылара Кипр Дасаки астадион аҿы ихыркәшан 1:0 ҳәа. Ампыл ҭаиршәит Нальчик азы ихәмаруаз аԥсуа хьчаҩ Бжаника Чхапелиа. Ҳарзааҭгылап зклубқәа зыԥсахыз ҳаԥсуа спортсменцәа. Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб Ерцахә ахәмарҩ Леван Лагәуа диасит Динамо Аҟәахь. Еиҳа иқәҿиеит Шабаҭ Лагәуа. Уи Аҟәатәи Нарҭ аҟынтә Лев Кьаҩдатәи Кипр даанахәеит. Анри Ҳагба Афон аҟынтә Аҟәатәи Нарҭахь диасит. Афон ҿыцтәи даҽа хәмарҩык Владимир Аргәын Шәачатәи ашьапылампылтә клуб даанахәеит. Иара убас Афонаа Саид Кәарацхелиа, Шамиль Цәышба, Асҭамыр Ҭарба Гәдоуҭатәи Риҵахь ииасит. Арҭ рҩыза Аҟәатәи ахәмарҩ Арсен Гагәуа иакәзар, Аҟәатәи Нарҭахь ааԥхьара идикылеит. Афонаа ирыдыркылеит Давид Аргәын, Абазга Аҟәа, Нугзар Мыцба, Спартак Гәылрыԥшь, Максим Петров, Тамбов, Витали Гайдашевски, Большевик Краснодар. Спартактәи ахәмарҩ Алиас Асланӡиа диасит Нарҭ ашҟа. Март мзазы имҩаԥысран иҟоуп Ҟрымтәи Аԥснытәи реизгақәа рыбжьара аиҩызаратә еиԥылара. Аҳәаанырцә ихәмаруа аԥсуа шьапылампыласыҩцәа ракәзар, Сандро Цәеиба Актобе Казахстан азы дыхәмаруан ари абжьарак, аха уажәазы Крылья Совета захьӡу аклуб аҟны илшарақәа ԥишәон. Уи иалҵшәахеит аԥсуа хәмарҩ Сандро Цәеиба ашьапылампылтә клуби рыбжьара аконтракт анапаҵаҩра. 16 шықәса зхыҵуа аԥсуа амбахьчаҩ Арзамаҭ Габлиа Кубань 2 азы дықәгылеит. Нефтехимик ашьапылампыласыҩцәа аҽазыҟаҵаратә еизгақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ирыцыхәмарит Болгариатәи Пирин аспортсменцәа. 1:0 ҳәа ириааит, ампыл ҭаиршәит ажәылаҩ Дмитри Кәартаа. Краснодартәи ашьапылампылтә академиа ааӡамҭа Леон Сабуа ишьамхы ааха ӷәӷәа иуны иҟан аиԥыларақәа руак рнаҩс. Уажәазы иара Германиа иреиӷьу хәышәтәырҭақәа рҟны иҽихәышәтәуеит. Ҳазҭоу амзазы лира мшы азгәалҭеит Урыстәыла еицырдыруа ашьапылампыласҩы Эльвира Ҭодуа. Лара аҭыԥҳацәа ркоманда ЦСКА азы дыхәмаруеит. Эльвира диит Аԥсны, дшыхәыҷыз Ростовҟа диасуеит. 14 шықәса зхыҵуаз ашьапылампыласҩы қәыԥш Новочеркассктәи аспорт школ амбахьчаҩыс дҟалеит. Ҩышықәса заҵәык рнаҩс Урыстәыла еизго аҭыԥҳацәа ршьапылампылтә команда амба лыхьчон. Ԥшьынтәны Урыстәыла иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа ахьӡ лыхҵан. Лшьапылампылтә ԥсҭазаара аамҭазы 92 хәмарра дрылахәын, амилаҭтә командазы дықәгылон. 2005 шықәсазы Ю-19 Европа дачемпионхеит, ҩынтәны Урыстәыла дачемпионуп, ҩынтәны атәыла ахраҿа даԥсахеит. Тулатәи Арсенал ахьчаҩ Анри Ҳагәышь иеиҿцәажәарақәа руак аҟны иҳәеит ачемпионцәа рлига аҟны ахәмарра шыгәхьааиго. Ачемпионцәа рлигахь ахынҳәра уи сара сзеиԥхыӡуа акоуп. Уи зынӡа даҽа ҩаӡароуп, даҽазнык исҭахуп уи агәалаҟазаара снырырц, иҳәеит иара. Иазгәаҭатәуп Ҳагәышь Белоруссиатәи БАТЭ акоманда даланы 10 хәмаррак шымҩаԥигаз ачемпионцәа рлига атурнир хадаҟны. Канифа имҩаԥнагалоит ҳара ҳзы иҿыцӡоу аспорт хкы текбол азы ачемпионатқәа. Текбол иарбан спорт хкоу ари, насгьы иаԥызҵада? Абри еилылкаауан ашьапылампылтә бызшәа азҟаза Асҭанда Оҭарԥҳа. Ҳмилаҭтә шьапылампылтә команда ибзиаӡаны ахы аанарԥшит Канифа адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп акрызҵазкуа аиндаҭларақәа. Акомандақәа зегь злахәыз Женева имҩаԥысуаз аиԥылараҟны ирыӡбон анаҩстәи ачемпионат амҩаԥгара инаркны ҿыц иалагәалоу аспорт хкқәа рҟынӡа еиуеиԥшым азҵаарақәа. Убас ҿыц Канифа иаларгалаз аспорт хкуп текбол. Уи азы аиндаҭларақәа рымҩаԥгаразы аиҿкааратә усурақәа мҩаԥысуеит. Изакәызеи текбол? Ари ашьапылампыли астолтә қьаҭи еидызкыло спорт хкуп. Шьаҭаркыҩцәас иамоуп Венгриатәи аиҩызцәа Габор Барсани Виктор Хусзари. Иазгәаҭатәуп урҭ иаалырҟьаны ари ахкы шаԥырымҵаз. Виктор дпрофессионалтә шьапылампыласҩын. Габор иакәзар, ашьапылампыл бзиа избо программистқәҵаҩуп. Аспорт аганахьала аус адиулон Габор, апроект анаука аганахь Виктор. Текбол иасуеит асаркьа иалху аишәаҟны, рхы иадырхәоит ашьапылампыл. Асаркьа ҷыдала ахимиеи афизикеи рзакәанқәа рхы иархәаны иеизыргоит, ихәмаруеит ҩыџьа. Аспортсмен алшара имоуп ампыл иганахь ианыҟоу хынтә асра, еиҳамкәа, убри аан цәеижьхәҭак ала зныкоуп дасыр анилшо. Иара убас амаругақәеи дызцыхәмаруа аспортсмени дыркьысыр ауӡом. Ари аспорт хкы зынӡа иҿыцуп, аха адунеи аҿы аларҵәара бзиа шьҭнахуа иалагеит. Еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәа, аклуб дуқәа рыхәмарҩцәа текбол иасуеит. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, зхы иақәиҭу аиқәԥара иазку ажәабжь. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы арԥарцәа рыбжьара Азербаиџьан ачемпионат аҟны ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Аԥсны ахаҭарнак Гәдиса Гериа. Москватәи аобласт ачемпионат аҟны 60 кьыла рыбжьара Адгәыр Адлеиба актәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла зегьтәи аицлабраҿы аиааира ргоит 76 кьыла иҟаз Инал Берзениеи 77 кьыла Адгәыр Кәарнаӡеи. Аспорттә терминологиа азҟаза, аԥсуа телехәаԥшра анаԥҵаз раԥхьатәи ашықәсқәа рзы аспорттә ҭыжьымҭақәа рдикторс иҟаз Варлам Агәмаа иоуп. Иара ажәа мацара акәӡам, ихьанҭоу атлетиказы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. 77 шықәса шихыҵуагьы аспорт зымҩа инижьуам. Раԥхьатәи аԥсуа телехәаԥшра аспорт ахҳәааҟаҵаҩ, адиктор, СССР аспорт азҟаза Варлам Арсан-иԥа Агәмаа март 8 рзы ихыҵуеит 78 шықәса. Иџьабаа рацәоуп, Варлам Арсан-иԥа иара аус иухьеит еиуеиԥшым аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи рҿы. 1977 шықәса инаркны ауп иара аԥсуа телехәаԥшраҿы дикторс аусура даналагаз. Ганкахьала, Варлам Агәмаа атлетика хьанҭа дазҟазоуп. Иара иҳәоит, лымкаала аспорт унапы аналаку, ауаажәларра аинформациа рызнагара иаҳа иузыманшәалахоит ҳәа. Терминологиа термин амоуп иара аспорт атәы. Убри аҳәароуп аус злоу адиктор иҟны. Убри аспорт дадҳәалазар, нас, убарҭ атерминқәа идыруеит, иаҳа даманшәалоуп, иаҳа иҳәоит, нас, уажәы аҿар иҳамоу аспорт аганахьала апередачақәа ҟазҵо даара ибзиа иҟарҵоит, урықәгәырӷьартә иҟоуп. Уаанӡа аспорт мҩаԥгатәқәа ауаа рыларҵәара иаҳа иуадаҩзаргьы, аԥсуа телехәаԥшрахьы мчыбжьык ахьтә хынтә иҭыҵуан. Аԥсны аҩнуҵаҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳаҩҳажьуамызт, иҳәоит аспорт азҟаза. Аицлабра ахьцо уцаны, убра ирҳәо иануҵара, телевидениела иҭыхны иааугар ҟалоит, даҽа џьара уцар ҟалоит. Егьыс усҟантәи аамҭазын абра ҳахьыҟаз агазеҭла иҳаҳауаз, ус иаадыруаз, иаабоз, абра Аҟәа имҩаԥысуаз, даҽа џьара имҩаԥысыргьы, нас, ус аҭел ҳарзасны еилаҳкаауан. Адиктор иуалԥшьа хада ҳәа ииԥхьаӡогьы ахәаԥшыҩцәа ииашоу информациа рызнагароуп. Ииашаны ауаа рҟынӡа инеигар, ишыҟоу, нас ауаҩы данцәажәо ус иҳәар ҟалоит, зегь ҟазҵаз ҳәа ус акәымкәа, иара иҟоу, иҟаҵәҟьоу шыҟоу. Уи ауп ииҳәо, уаҳа даҽакы узҳәаӡом. Ари аспорт аганаҟны иҟам, философиа узацҵом. Аԥсуа телехәаԥшра анаҩс Варлам Арсан-иԥа иқыҭа Ӷәада аколнхара ахантәаҩыс 6 шықәса аус иуеит. 7 шықәса 10-тәи ашкол аҿы абаҩрҵәыра азыҟаҵаҩыс, 3 шықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аибашьра ашьҭахь иашҭаху ақыҭа ахантәаҩыс дҟарҵоит. Аспорт азҟаза Варлам Арсана-иԥа Очамчыра аспартакиада аҟны азыҟаҵаҩцәа деицгәарҭоит, убри инаркноуп иҟазара ахы ахьыҵнахызгьы. Белоруссиа арратә маҵзура данахысуаз, уаҟа еизго акоманда азы дықәгылон. 1961 шықәсазы СССР аԥхьахә агаразы аицлабрақәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа иҽаԥсеитәуан. Белорустәи арратә округ аҟны чемпионс дҟалоит. 5 шықәса Қырҭтәыла еизго акоманда далахәын. Адунеи арекордсмен ҳәа ахьӡ ихҵоуп. 1976 шықәсазы СССР аспорт азҟаза ҳәа далыркаауеит. Варлам Арсана-иԥа иқәра шмаҷымгьы есышьыжь аҽазыҟаҵаразы амшын аԥшаҳәахьы дцоит. Ҳарҿиаратә гәыԥ ахьӡала Варлам Арсана-иԥа Агәмаа изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Асида Саӷариа, Асҭамыр Гәажәба, аспорт адунеи. Последний круг. Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Шәахәаԥшла адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.